Di video kali ini saya ingin berbagi info kondisi jalan ya di Malaysia. Sekarang lagi hujan guys. Nah ini saya bertolak daripada hutan bandar dekat Tesco ya, Mutiara ini guys. Sekarang tiap sore hujan terus guys. Ini Taman Sri Orchid guys. Ini saya baru di kawasan Taman Sri Orchid dekat Petronas ya. Nah di situ ada Petronas guys. Tujuan saya ini mau balik ya, mau balik rumah. Soalnya hujan guys, nggak boleh kerja. Jadi saya mau balik ke Taman Megaria, kawasan Pasir Gudang ya. Saya lalu sini, nanti lalu Bandar Johor Bahru. Soalnya kalau highway Pasir Gudang kemungkinan jam guys, apalagi ini hari Senin ya. Jadi saya memilih jalan yang menghindari macet ya.
kasar ya. Patutnya tadi lampu merah terus, nah baru belok kanan, belok kiri di sini guys. Tapi saya malah milih jalan lewat kampung guys. Nggak tahu guys. Jadi saya sudah sampai di Leburaya Selatan ya. Ini jalur bisa ke Bandar, City Square, lewat sini guys. Jadi di sini tuh lumayan lancar jalannya. Kalau di highway Pasir Gudang memang terkadang macet guys. Taman Saujana dan juga Bandaraya ya, Bandaraya Woodland. Jadi kita harus hati-hati guys, tak kayak laju-laju ya kalau time hujan guys, karena jalan licin bahaya. Ini ada tempat kawasan Gumba guys, Balai Gumba. Kalau di sini tuh yang macet itu arah ke kiri ya. Nah kalau mau ke Tabrau ataupun kawasan daerah Kebun Teh, nah itu yang sering jam guys. Kalau kita mau ke Bandar itu jarang jam ya di sini ya.
saya ngambil kiri guys. Jalannya terus guys. Oke, ini saya nanti ngambil kiri guys, karena ke arah Taman Megaria ataupun Pasir Gudang ya. Oke, kita ngambil kiri guys. Kalau ke City Square itu lurus terus guys ya. Nah, bawah jembatan, lewatnya di bawah jembatan. Kalau ke City Square ataupun perbatasan Singapura ya. Kalau ini kawasan Woodland guys, nanti di belakang ya, di dekat terminal City Square nanti kalau lewat sini. Jalannya kasar banget di kawasan. Di depan saya ini ada Bukit Senyum guys. Depan ini macam gempa kereta saya. Bukan macet, ini mau tanam buat lampu ya, tiang listrik guys. Oke, kita ke arah Situlang Laut guys. Kita masuk di arah Situlang Laut ya. Kalau di sana itu kalau mau ke Woodland ya, nah, ataupun checkpoint itu di sebelah kanan guys. Kalau ini saya mau ke Pasir Gudang, jadi saya ngambilnya di jalur Situlang Laut. Di sini lumayan terang guys jalannya ya. Cuacanya. Saya lagi berada di bawah jembatan ya. Ini jembatannya panjang banget guys. Saya pelan-pelan ngambil kiri guys. Ini yang satu ke arah Situlang Laut ya, yang pergi ke kanan guys. Nah, ini sangat besar ini guys, jembatannya guys. Tiang-tiangnya tengok, bisa dilihat ya, ini sangat besar guys.
Yang sebelah sini dicat ya, dicat warna biru guys. Soalnya ini depan ini ada pos polisi. Di depan ini ada kantor polisi ya. Jadi di sebelah sini tiang-tiangnya dikasih cat guys. Nah, ada polisi lewat. Nah, ini kantor polisi ya, pos polisinya di sebelah kiri guys. Nah, kita ke arah kiri ya, kita naik. Nah, ini jembatannya panjang sampai sana guys, kalau kita tadi lewat bawah ya. Nah, jadi kalau lewat sini tuh lancar guys, nggak ada macet ya, nggak jam parah. Mungkin kalau sudah sampai di kawasan Permas sana ingat jam lah, jam sedikit-sedikit ya, tapi nggak terus sangat. Oke, kita naik, kita isyarat kanan guys. Nanti di depan lagi, nanti saya baru belok kiri ya, ke arah Permas Jaya. Ada truk tangki, nah truk tangki guys. Bahaya guys, di tikungan guys. Nah, jembatan ini nanti saya naik guys. Ini jalan atas ini ya, saya belok kiri guys. Nah, ini ada tulisan Pasir Gudang Permas Jaya. Kalau lurus terus itu ke arah Sotke Mall, nah Suku. Nah, bisa juga di arah Kota Tinggi ya, lewat sini. Kalau saya lewat atas ini guys, ini nanti lewat lalu Permas. Nah, ini banyak gedung-gedung ya, kalian bisa lihat. Nah, gedung-gedung kondo apartemen guys, dan juga ada hotel-hotel di sini guys. Kita sudah memasuki kawasan Permas Jaya. Kasih Pak sopir belakang. Jadi kalau kita mau motong itu pastikan kasih lampu isyarat ya teman-teman ya, jangan selonong-selonong masuk bahaya guys, kasihan pemandu yang belakang. Sungai Danga guys, di bawah ini ya. Nah, saya lewat di atasnya, lewat jembatan. Di sebelah kanan soalnya sudah laut guys, Singapura sudah kelihatan ya, tapi saya nggak bisa musing kameranya guys.
baru sampai guys. Ini kalau lewat sini ini pukul 5 ya saya sampai. Ini sekarang sudah pukul setengah 5 ya waktu Malaysia. Kawasan Permas Jaya, ada Ayan depan, Ayan Mall ya. Kalau lewat sini tuh kebanyakan naik turun jembatan guys, naik turun jembatan ya. Sudah lewat tadi ya jembatan tuh. Saya lewat kampung-kampung guys, lewat kampung-kampung saja. Sepatutnya sih dekat yang lurus ini ya, tapi saya memilih lewat kampung ya, karena sama juga sih, kurang lebih jaraknya. Nah ini nanti saya belok ke kiri guys. Kemudian ke kanan. Nah ini baru ya, bangunan baru guys depan ini, banyak kedai ataupun pertokoan guys. Nah oke teman-teman, sekian dulu video kali ini ya, perjalanan kita kali ini ya. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.